যি আমি ভাবিব নোৱাৰা ঘটনাটো ইয়াতে ঘটি গ'ল। আমি নিজেও ভাবিব পৰা নাই যে ইয়াতে এনেকুৱা হ'ব বুলি। এই গতিকে আমি ইয়াত যিটো ঘটনা হৈছে, সেইটো ঘটনাৰ হোৱাৰ কাৰণেতো আমি ইয়াতে এই যিজন মানুহে, এই যিজন শুকুৰ সিঙক যে দাৰ পৰা কাটিছে, তেখেতক এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইয়াত মাছ বজাৰটো বজাৰ কমিটি হৈ ইনডিফিনিট বন্ধ দিছোঁ। আৰু ইয়াত কেইটামান দোকান খোলা থাকিব। আজি যিকেইজন মানে আমাৰ কাৰ্বি দোকানবিলাক আছে, তেওঁলোকক আমি কিবা খুলিব দিছোঁ। বাকী মিয়া বেপাৰীবিলাক খোলা নহ'ব। আৰু তেওঁলোকে নিজে ধৰি লৈ আনিব লাগিব। তেওঁলোকে জানে যিজন মিয়াই দাৰ পৰা কাটিছে, সেই কাটাৰ মানুহজন, সেই বেপাৰীবিলাক জানে, কিন্তু আজি কোৱা নাই সিহঁতে। একজনৰ মাছ বেপাৰীৰ মুখৰ পৰা ওলা নাই। নামটো কোৱা নাই। নামো কোৱা নাই। এতিয়া ইয়াত পুলিচবিলাকে ইনিচিয়েটিভ লৈ আছে, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰবিলাক। আজি ইহঁতে এতিয়া পাণবাৰীতে আছে বোলে তাৰ ঘৰ, গোটেই ফেমিলি, গোটেই পুলিচবিলাক, প্ৰশাসনবিলাক তাতে গ'ল। তেওঁলোকে আমি আজি ৰাতিৰ ভিতৰতে এৰেষ্ট কৰিম বুলি কৈছে। যদি এৰেষ্ট নকৰে, তেতিয়াহ'লে মাছ বজাৰটো তেওঁলোকৰ কাৰণেতো একদম মানে ইনডিফিনিট বন্ধ। আৰু তেখেতৰ মানে যিজন মানে কিবা হৈছে, এই কি কয় এইটো আপোনাৰ শুকুৰ। তেখেত শুকুৰ তেৰাং। দি তেৰাং বল। তেখেতৰ কাৰণে গোটেই মানে যিমানখিনি কিবা হৈছে, ঔষধ পাতিৰ পৰা কিবা আৰম্ভ কৰি কম্পেনচেশ্যন এটাতো দিব লাগিব। তাত কেনেকুৱা অৱস্থা এতিয়া? একদম পুৰা ক্ৰিটিকেলত আছে এতিয়া বৰ্তমান, চিৰিয়াছত আছে। ক'ত মাৰিছে? মূৰত? মূৰত মাৰিছে আৰু এনেকুৱা মাৰিছে য'তে ত'তে, আমি শ্বল্ডাৰত মাৰিছে, ক'ৰবাত মাৰিছে, তেনেকুৱা আমি দেখা নাই। কাৰণ মই গাঁৱৰ পৰা আহি এইফালে গুচি আহিলোঁ। এই গতিকে প্ৰশাসনবিলাক মানে তেখেতক, মানে যিজন মানে দুষ্কৃতিকাৰী, তেখেতক এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইয়াতো মাছ বজাৰটো তেওঁৰ নামটো পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। নাম পোৱা নাই। আৰু ঘটনাটো কেনেকৈ হৈছে আপুনি গম পায় নেকি? হা? ঘটনাটো কিহৰ কাৰণে হ'ল ঘটনা? সেইটো নাই, সেইটোতো এতিয়া মাছ কিনিবহে আহিছে। যিজন কিবা শুকুৰ সিং, এই শুকুৰ সিংটো মাছ কিনিব আহিছে বোলে। এই মাছ কিনাৰ সময়ত কি, কিবা এটা লাগিছে। কিবা এটা হৈছে নেকি, আমি দাম দৰৰ কথাও হ'ব পাৰে, কিন্তু আমি এইটো গম পোৱা নাই। সেই গতিকে আৰু অহাকালি এদিনটো আমি কিবা বন্ধ, মানে ডিফু বজাৰটো বন্ধ হ'ব। মাছ বজাৰটো কিন্তু কিবা যিজন দুষ্কৃতিকাৰী এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইনডিফিনিট বন্ধ থাকিব এইটো। গোটেই বজাৰটো বন্ধ থাকিব নেকি? অহাকালি গোটেই বজাৰ বন্ধ থাকিব। তাত কোনো দোকান খোলা? নাই, নাই, নহ'ব। কোনো দোকান খোলা নহ'ব। গাড়ী ঘোঁৰা? গাড়ী ঘোঁৰা চলিব, মেডিকেল, ফাৰ্মাচী খুলিব। কিন্তু মাছৰ বজাৰটো ইনডিফিনিট থাকিব? মাছৰ বজাৰটো এই কিবা, মই যিজন মানে দুষ্কৃতিকাৰী এৰেষ্ট নকৰালৈকেতো উপায় নাই আৰু এইটো খোলা নহ'ব আৰু। এনেকুৱাই থাকিব আমাৰ বজাৰ কমিটিৰ ফালৰ পৰা। বন্ধ থাকিব আৰু। হা? মুছলিম বেপাৰীৰ কাৰণে বন্ধ। মুছলিম বেপাৰী বিলাকৰ কাৰণে বন্ধ থাকিব আৰু। বজাৰ বন্ধ এদিনীয়া নে? মাৰ্কেট বন্ধ হ'ব আৰু, অহাকালি এদিনটো আমি পুৰা বন্ধ হিচাপে ঘোষণা কৰিলো। আমি এই KSA president আছে, KSA প্ৰেচিডেণ্টৰ লগত আলোচনা কৰিলো। ইনডিফিনিটলি, ইনডিফিনিটলি। ইনডিফিনিট মাছ। মাছৰ কিবাৰ দোকানবিলাকতো ইনডিফিনিট। মেডিকেল চব অপেন হ'ব, মেডিকেল চব কিবা অপেন হ'ব, মানে আৰু। বাকী চব ঠিকে আছে। ধন্যবাদ। ঠিক আছে। Karbi pro thuni lole tu. কোনে লৈছে? কোনে লৈছে? Ako lobi. Ako lobi. Mur bi logo ase. Logo, logo, logo itu. অলপ খাই। Karbi pen asa. Dina. President ang to, jo, lapu. To. Choklo di. Ning duklo, ilitum emena alongri alongsi emena akhei ereng keso nang abangke. Pini ason neli mena dak bojar committee a president dokok adinsi bang aso ili Karbi aphan kethengpo abangke neli ning dukpiklo, lasi labangso aputhak apot abangke neli ahin pen abangke pinremlo, la-an ta kalilang, halabangso amonit, la keklemvek, ketheng kechokvek amonit aphan abangke pini penap angbong la law and order atum same nangnepivek nangpo, lapen thu labangso amonit aphan kapanep longvekji abang ke nelitum bojar committee lapen KSA ro an lone do sita Inglongpho KSA along kedover amonit si areng si keso apot la Inglongpho KSA atum pen chelangsi penap pen sitame nelitum la lang-ok abojar abang ke indefinite si kebonpo. Lapen thu nelitum isi decision che-enlo, penap arnisi abang ke Diphu market abang ke bondho si bipo nelitum. Lapen non abang ke amonit ta critical asonsi dopo, Sukur Singh aphan ta nelitum ta thekdam longledetlang. Lasi hala Sukur Singh aphan sitame labangso ami amatsi keso ta chelangvek nangpo. Lapen thu labangso ami aphan kapachelangji abang ke la mi a-ok, kapachenepji abang ke la mi a-ok abepari atum si chini, konatsi kedo ma, konat pensi kevang ma, lasi halabangso ami aphan apachenepji abang ke la ok abepari atum aphansi nelitum bojar committee lapen KSA hoi ke nelitum pressure pipo labang ke. Jongsi laso pressure pi pen jongsi alangtum nangkroikredet pulo tangte alangtum abang ke akai isi abang ke dak ke bojar pine ha bepar nangchoklemji pu abang ke nangpachoklem longlelo ladak abang ke. Lasi nang neli pini la nanglitum media hoi abang ke pen ke Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi akhei atum aphan sitame la Miya pu akhei aphan abang ke kachere abang kenangsot lapen latum konat kopima keklem hala abang ke ilitum ta kelangdun chari kenangsot. Athe alangtum abang ke akhei ta the tan, lasi halabangso apot latum ke atok ano ta nanglurare, ajat abeha bepar ta klem, lasi halaso abang ke ilitum ta non kopisi alangtum nangkeklem kedam hala abang ta ilitum langdun chari nangpo. Lasi nelitum non abang ke nelitum bojar committee pen, penap pen abang akangkir do, halaso kangkir along abang ke KSA atum ta nangcherapdun nangpo, lapen belek belek a-Karbi asong atum do-an sitame nangcherap nangchetodun nangpo. Lasi lapen thu labangso parok aso aphan, aso mi aso aphan, so kengsang aso aphan kenep longji aphan abang ke nelitum pen danglok angton organization do-an sitame lapen thu kenangsot la Inglongpho KSA atum sitame nangcherapdunpo, anpen alangtum along sitame nelitum bojar committee hoi pen sitame nelitum ta cherapdun pakapo pusi nelitum ning chepathe ponlo. Kenep longji aphan. Pu president. Festival ahut dak Diphu lang-ok ahithi along nelitum KSA Diphu Regional Committee along klembangphu Sukur Sing Enghi aphan pini ladak amia si tengkheng dutsi alangliphan areng hu pasolo lapen lupak pen chorbak bak detlo. Lasi halabangso akethenei, kechokchenei angdeng along kele ahut nelitum lo charli asong pen open demand lo, nelitum la lang-ok ahithi abang ke nelitum pangku longlelo pulo. Laso atengsi Diphu Bojar Committee atum sitame nangchekroidunlo lapen la non la anchot kalisi nelitum non masi nelitum chingki damphetpo. La license do-an ave an ke nelitum pangthan labi aphansi nelitum non kengkam chejorpo. Lasi la anchot kali, nelitum keklem ning dopiklang, lahai ami atum nangplengset Diphu along halabang ta phere meme, nelitum batai batai lo kechiningri, batai batai lo kepu, alanglitum aphan adim klong pekri, angtan pen kevang atum aphan sitame adim klong kepek atum ta dokok. Lasi alanglitum aphan puthot chiningri kangtung. Non kesung apor ke pangchenglo. Labangso apot munthi thekthelang pulote ilitum mo chekerla thekthedetji. Lasi keningje tha alam avelo, nelitum ke indefinite ke la lang-ok ahithi abang ke kangkirlo. Sitame Arleng atum la ok chojor atum do, alanglitum aphan abang ke nelitum abang ke thang ke karangkha ave, alanglitum abang ke alanglitum thang business abang pasuli bom na. Oi, dah, oi. Thank you.